Rokni jotto committee rok, district committee ni jara TWF ni podadhikari rok. Tei tini 10 tarik May 2023, Tipra Women's Federation, Tipra Mothani kaisa bedek, buma bodol hai khe bo bwrwi bodolni one day bo election o bo candidate wngjak, 2023 ni assembly election. Bono paiphlai hambai tei chini YTF ni no vice president kaham khe tisanani. Tabuk chwng nugwi tongo chini elaka o, jaga jaga o. Active khe samung khlai tong. Belai belai kheno hambai. Bwskango achukjak TWF ni district tei media rokno tini 10 tarik chini Takarjola TWF block committee bai kaisa one day convention songchajakha chini Takarjola community hall o. Chwng belai khatung khaja khaino chwng oro tini chini panda pailaikha. Chwng oro tini chini panda o phai sokpaikha chini TWF ni no chini advisor committee ni joint chairperson borom gwnangjwk Sindhu Kuina Jamatia, tai chini oro narwai wng sokpaikha chini TWF ni working president borom gwnangjwk Monihar Debbarma, tai joto TWF ni block committee ni president rok, secretary committee joto tongo. Tini chwng o block committee TWF ni one day convention chwng oro kaham no kok salaikha, jeta bahai khe chwng chini bwskangni chini bwrwirokno bahai khe tisaiman, bwrwirokni je manthai soktai, tai oro chwng baro Takarjola o baksa baksa borok rok salainai rok, sa tiba ba sanai rok, je Tipra Motha baikha, je Tipra Motha bainani cheng tongkha hinwi sanai rokno tini chwng proman khai rikha chini TWF rok, je tabuk Tipra Motha tini chwng je hall tongo, o hall ni je baire o tini o chini bwrwi rok, chini buma bodol phainai rok, omo ni sabo kwbang chwng tini participate khai phunukha. Omo norokni press media bo chwng nukkhana, norok nukkhana je bwswk khe tini tabuk participation bangwi tong. Bubagrani je paithak chobano, je bubagrani je last je constitutional solution no chwng jotono hamjagwi no tini no o je chini one day convention chwng jotono kok salai akhole kaham phano pailai. Chwng miya kaisa khnakha chini o West Takarjola o no kaisa BJP ni, BJP o join khaikha hinwi kisu social media o nukha. Ano kwbangma borok phone bo khailaikha. Actually, politics mo to India to democracy country. Nwng jesa phano khai mano. BJP bo khai mano, CPM khai mano, Congress khai mano. Abo chini kuri matter ya. Abo bini bektigoto thangwi no mano. Phiya ba hai phano je oro miya nukha je 29 family je 97 voter hinwi jeta nukmani. Ang obo ulo jachai khai naikha. Je jachai khai naimani yagulo omo nukha oro chini Tipra Mothani khoroksa phano kwrwi. Age jara tongnai borok kisu kisu age IPFT khailaikha 2018 o Tipraland hamjagwi, jotono NC sir no hamjagwi Tipra, chini IPFT khailaikha. Phiya IPFT khaima yagulo no jotono sio Takarjola o jotoni kwbang bai chwng vote pass wngkha. Tai kisa misa 2-2.5 hajar borok opposition tongo. Hwnkhe ang saimano, saimaya omorok phano wngwi mano borok. Hoitoba ang khnakha omo haibo borokno Tipra Motha o waisa phano ongkharma nukya, amtwi khe bo chwng khnakha. Aro omorok Tipra Motha ya bo chwng tini sai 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 manthaka last tongkha. Mo kisu age IPFT khai tongnai rok, ar Tipra Motha tabo bo chwng mo kisu age IPFT khai tongnai rok, ar Tipra Motha tabo bo chwng chini voter kaisa phano loriya, chwng tabo chini bubagra loge no tongo. Obo chwng ulo saimano nukha ta. Oro actually tini oro 12 Takarjola hwnphano oro 17 ta VC ni tini chini o panda khaijago. Chini o 12 Takarjola khe kisa bini segment ayang Khumulwng part o tongo. Khumulwng part rok o jaga phaiya tini chwng Khumulwng zone ni tini phaiya oro. Churu Takarjola Jompuijola miliwi o zone tongo o jaga ni no. 17 ta VC ni wngwi chini o jaga o TWF ni je one day convention khaijago.